สวัสดีค่ะ Yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ leh laˇ ve le, kaˇ sawˇ hpfuhˆ tehꞈ yoˬ hpfuhˆ maˇ mawˬ laˇ ve. สวัสดีค่ะ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share shehˆ share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ laˬ leh ve, yaˇ liꞈ sawꞈ hpehˇ leh awˬ cha bon ca suhˍ caˍ piˇ leh kaˇ sawˇ k'awꞈ mehˇ laˇ ve teˇ hkui kaꞈ hpfuhˆ maˇ mawˬ heˆ le. Aˉ hk'aw k'awꞈ la leh, yaꞈ sheh htaˇ tawˆ e htaˇ tawˆ e kiˍ jaˇ e leh hk'aˬ hk'e te aˉ naˍ maˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ chehˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ, teˇ g'aˇ le le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ pawˆ hk'aˬ pawˆ k'ai le naˍ le teˇ peuˬ hpfuhˆ nyi a nyi shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ a ciˉ g'a ga te laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Wow, YouTube hpawˇ 200 g'aˇ gaˬ la oˬ lawˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Laꞈ naw peuˬ กดไลค์ te laˇ ve awˬ 33 g'aˇ gaˬ awˬ lawˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui a ciˉ law daꞈ a shaˍ mehˍ awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e peuˬ leh, choˬ kaꞈ chehˇ a ve law le hk'aˬ hk'e peuˬ leh k'o leh. Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ. Wow, 400 g'aˇ hpaˆ gaˬ la oˬ law vaiˉ caꞈ neˬ. Ngaˬ nehˉ teˇ hkui ca mawˬ ve kaꞈ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Nawˬ hui g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve chi lehˬ le, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ luˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ yehˉ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ g'aˇ luˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ le naˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ awˬ le naˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Hk'e le teˇ pawˆ lehˬ, taˍ k'ai yoˬ, awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw. Hk'aˬ lehˬ Facebook fan page hpawˇ ve teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ hk'a gaˬ leh. OK, Facebook fan page hpawˇ 633 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Maˇ te leh k'awꞈ k'ai ve, oˇ hpehꞈ awˬ lawn teˇ pawˆ leh. Hpehꞈ awˬ lawn mehˍ, hpehꞈ awˬ lawn mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le te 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 mehˍ le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 naˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve law k'o, sehˆ sehˆ sehˆ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o, awˇ awˇ awˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, ngaˇ ngaˇ ngaˇ, ha ha ha. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ cheuˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ ceuˬ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ g'a ga กดติดตาม laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ ceuˬ ceh ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. Vaiˇ jaˇ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi, yaꞈ nyi lehˬ 10 ha pa, October ha pa lehˬ, chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve naˉ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ceˇ k'oˆ ma, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ. Le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ 100 ve awˬ hk'aw lo 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le ภาคอีสาน hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kuˉ htiꞈ hpawˇ te leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ taˍ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ mehˍ. Le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le yaꞈ k'o haˉ k'aˉ liꞈ ve iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ puiˉ la ve yoˬ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ nyi a nyi shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ lo hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve le naˍ. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, awˬ hawˉ hpawˇ maˇ k'oˆ le kuˇ hteꞈ hpawˇ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 80 เปอร์เซ็นต์ law mehˍ. Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ 80 เปอร์เซ็นต์. ภาคอีสาน hpawˇ 70 เปอร์เซ็นต์ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ beh hoˆ taˍ ve law. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ha ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นโคอินุ k'oˆ ve teˇ deˬ kaꞈ Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ na hpawˇ lo hpehꞈ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo meuˇ loꞈ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ, ไต้หวัน mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ ehˉ-oˬ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุโซนร้อน ไต้ฝุ่น kaꞈ le teˇ pawˆ โซนร้อน k'awꞈ hpehꞈ leh depression le awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ โคอินุ k'oˆ ve le พายุไต้ฝุ่น chi teˇ deˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ hteˇ maˇ heuˆ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi taˍ leh, ha pa suhˉ k'awˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi awˬ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ k'ai ve awˬ nyi ceˇ k'oˆ ma, Htaiˇ hkawˇ law k'o le วันยิ้มโลก k'oˆ ve ceˇ. Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, smile le smile, World Smile Day k'oˆ ve ceˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ hpehꞈ ve awˬ nyi ceˇ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ leh le co zuhˬ ha zuhˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ ha lehˬ ha k'a ve k'ehˆ sheˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a yiˇ te leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ te ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hui awˬ nyi chi teh laˬ taˍ ve lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le 10 ha pa le nyi suhˉ, 10 ha pa le awˬ lawˉ peu teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo le mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ te leh ha lehˬ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh laˬ taˍ ve ceˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo ve mehˍ le. Hk'e k'o World Smile Day k'oˆ ve naˉ le miˬguiˬ hk'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ha lehˬ chehˇ-aw le naˍ, ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ a ceˇ. Ha lehˬ puiˉ law k'o maˇ maweh puiˉ ceˇ. Ha lehˬ puiˉ law k'o co zuhˬ ha zuhˬ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ gaˇ ve law k'o le hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hu awˬ ha teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ piˇ le. Ngaˬ hui ha lehˬ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ shu kaꞈ neˉ hui htaꞈ awˬ chawˇ paˆ ca muiˬ daꞈ la gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui leh awˬ maˇ ha lehˬ puiˉ ve law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ ha lehˬ puiˉ ve law k'o lehˬ le shu kaꞈ nawˬ paˇ awˬ maˇ neˇ gaˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ beuꞈ suh beuꞈ kaˆ teˇ te a k'o le a shu kaꞈ nawˬ paˇ awˬ chawˇ maˇ te gaˇ, awˬ paˇ awˬ maˇ neˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ sheˍ cawˬ piˇ le. Ha lehˬ puiˉ k'o maˇ maweh puiˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, a shu kaꞈ maˇ maweh gaˇ, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ ceˇ, mawˇ gaˇ leh kaꞈ aˉ suh gaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw lehˉ g'aˇ maˇ mawˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai ve k'oˆ ma mawˇ e ve hpawˇ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o mehˆ hpfuhˇ kaꞈ pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ ba e le mehˆ k'uˉ kaꞈ yuˬ e kaꞈ ca k'ai puiˉ a le. Laiˉ g'aˇ law k'o hpu cawˬ ve htaꞈ pa taw le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ shawˍ ba e ve maˇ k'oˆ le mehˆ hpfuhˇ mawˇ ve yuˬ yaꞈ la ve mehˆ k'uˉ peu yuˬ yaꞈ la ve laiˉ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le kiˇ e k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ juˆ leh g'oꞈ tawˉ g'oꞈ hkeh g'awˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ mawˇ e gaˇ ve htaꞈ pa taw naˬ jaˇ ve kaꞈ yuˇ hkanˍ g'a ve yoˬ le. Chaw yaˇ chaw deˇ hk'aˬ maˇ na kaꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o yuˇ hkanˍ g'a ve law mehˍ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ daꞈ hk'e k'o chi beuꞈ chaw chaw caꞈ maˇ mawˇ k'oˆ le, teˇ yanˇ le awˬ to nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve teˇ yanˇ law k'o le caˇ ve dawˬ ve hpawˇ, teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui awˬ kiˇ shawˍ chehˇ puiˉ ve le maˇ mawˇ e tuˬ nyi sha tuˬ le a shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh nyi haꞈ shaˉ puiˉ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, kanˉ jehˇ-oˬ k'o naˉ le, kaꞈ shiˍ aˉ-oˬ ve naˉ piˍ shiˍ awˬ caˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ mawˇ heˆ le. Chi beuꞈ lehˬ le uˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ naˆ-e k'awꞈ te laˇ k'o yaˇ nehˬ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ uˉ k'oˍ hpfuhˇ laˇ k'o uˉ k'oˍ maˇ hpfuhˇ gaˇ lawˬ, uˉ k'oˍ hpfuhˇ laˇ k'o le mawˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ce k'o maˬ uˉ k'oˍ maˇ hpfuhˇ gaˇ ve naˉ, hk'e k'o uˉ k'oˍ naˆ tuˬ g'aˇ hteꞈ vuiˬ sehˉ ve mehˍ. Hk'e k'o uˉ k'oˍ naˆ tuˬ vuiˬ sehˉ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Uˉ k'oˍ naˆ tuˬ kaꞈ teˇ yanˇ yanˇ law k'o awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ maˇ daꞈ ve naˉ, hk'e k'o uˉ k'oˍ guiˬ lawˆ naˍ la ve awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ la ve le. Hk'e te leh uˉ k'oˍ guiˬ le shaˉ hkeh mi g'a haꞈ maˇ jaˇ ve law k'o kaꞈ maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui uˉ k'oˍ mvuh shiˉ sehˉ tuˬ ve uˉ k'oˍ naˆ tuˬ te ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le a tcuhˉ daꞈ lehˬ ve teˇ hpaˍ vuiˬ leh sehˆ mehˍ le. Uˉ k'oˍ k'oˆ ve chaw laiˉ ceuˬ ve awˬ caˆ chehˇ a ve htaꞈ pa taw a yiˇ uiˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw uˉ k'oˍ naˆ tuˬ vuiˬ sehˉ ve kaꞈ nyi leh le htaiˇ liꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve liꞈ mehˆ awˬ yaw hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh vuiˬ sehˉ hehˆ paˍ liꞈ bai ve maˇ liꞈ bai ve teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le neˇ hui uˉ k'oˍ chaw a yiˇ uiˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le taˇ ca lawˇ nyi mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ sawˉ sawˉ caw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi law k'o mehˍ sehˉ awˬ liˇ nuˇ mehˍ sehˉ tcuh htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ ceh hpfuhˆ g'a ve naˉ nuˇ paˇ k'o taꞈ chi le paˇ tuˉ k'o, maˇ mvuhˇ miˬ hpehꞈ awˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ a ve maˇ heˆ le oˇ paˇ awˬ lawn k'o maˇ mvuhˇ miˬ maˇ uˉ peunˍ a ve htaꞈ pa taw naˉ le oˇ paˇ haw a ve awˬ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chaw paˇ awˬ mehˍ sehˉ awˬ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ mawˇ hawˇ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo saiˍ laiˉ kaˍ law ceˇ puiˉ caˇ k'aw naˆ chi le tuˉ tuˬ ve le laˇ caˬ suhˉ awˬ ha hehˆ paˍ liꞈ mehˆ bai te a ve yaˇ ehˉ awˬ ha te a ve hehˆ paˍ liꞈ mehˆ bai ve chi teˇ hpaˍ law k'o, taˇ yuˬ yehˇ ceˇ le a ma te le k'oˆ k'o, chi ve lehˬ le ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a hkawnˍ g'a kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tawˆ a ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Ca hk'awˇ te tawˆ ve law ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ keu hehˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve naˉ, puiˉ caˇ k'aw maˇ cheꞈ tuˬ tuˉ nyuˬ a ve te neˇ hui kaꞈ shaˉ k'awꞈ g'awˬ keu law k'o, le puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ tawꞈ ma neˇ hui shaˉ g'awˬ keu law k'o chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ naˬ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ tuˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le htaiˇ liꞈ hk'a dehꞈ maˇ bvuhꞈ leh le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ awˬ yaw liꞈ mehˆ maˇ ngawˇ a laˇ ve law k'o kaꞈ taˇ vuiˬ yehˇ le. Teˇ yanˇ law k'o htaiˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ leh hehˆ paˍ liꞈ mehˆ bai te a laˇ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ le dawˇ hkiˉ dawˇ faꞈ loˬ le a ma teˇ hkui puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma keu hehˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a yehˇ leh neˇ hui tuˉ leh neˇ hui kaꞈ naˍ hk'awˇ shaˉ g'a g'awˬ keu ve law k'o, le luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ k'ai laˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ lo nga teˇ hpaˍ hk'awˇ te ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ hui kawˆ tuˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma keu hehˇ law ceˇ le puiˉ caˇ k'aw tuˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hehˆ paˍ liꞈ mehˆ bai ve laˇ caˬ suhˉ awˬ ha dawˆ ngawˇ a ve le puiˉ caˇ k'aw tuˉ tuˬ ve teˇ yanˇ naˉ, maˇ heˆ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ ha keu a ve hehˆ paˍ liꞈ mehˆ bai ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ yuˬ hk'awꞈ chehˇ ve tuˉ baˬ chehˇ ve yoˬ. Yeuˆ ve naˉ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ yaꞈ nyi mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ aˬ laˬ hk'e 10 saiˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo teh hawˇ a law ceˇ. Hk'a peu-eˬ shaw yeuˆ peuˬ ve naˉ le awˬ lawn k'o chaw awˬ tawꞈ ma hehˇ ve naˆ tsuhˇ keu a law tehꞈ k'oˆ leh, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ tuˉ tuˬ ve naˉ le yuˬ yehˇ a dawˇ k'o htaiˇ liꞈ mehˆ bvuhꞈ ngawˇ a laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ vuiˬ yehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na sheˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yoˬ le nawˬ hui dawˇ nawˇ le naˍ, dawˇ nawˇ le naˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ awˬ le maˇ kaꞈ maˇ mawˬ heˆ kaꞈ dawˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ maˇ luˇ e sheˍ hehˉ le. Mvuhˇ awˬ kuˉ htiˆ พารากอน k'oˆ ve saiˍ lonˉ mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ le a shaꞈ teˇ chi awˉ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ chi awˬ pon htoˇ naˆ taˆ leh, chaw hawehˬ bawˆ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh chaw kaꞈ suh ve naˉ, ve chaw suh ve teˇ g'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ, teˇ g'aˇ ma mvuhˇmiˬ chaw ceˇ hk'e te leh naˬ ve chaw kaꞈ maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล kaꞈ suh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpu ga piˇ ve naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ law k'o hpu awˬ hpfuhˇ toˉ k'o, ca shawˍ tehˆ maˇ g'a le chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ le hpu teˇ hpaˍ yuˬ vuiˬ maˇ g'a shawˍ tehˆ maˇ g'a meh. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve ceˇ le, ga daꞈ ve naˉ, luˬ ve seˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ le chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh tehˆ maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ga daꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ hpu diꞈ ehˉ teˇ diˬ le piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hpu chi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'oˆ k'o le, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le. Chaw suh ve teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล hpawˇ teˇ laˬ hpaˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, mvuhˇ awˬ saiˍ lonˉ awˬ ti naˉ le, ห้างสรรพสินค้าพารากอน k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo chaw suh ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ laˬ baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Chaw suh ve aꞈ naˉ teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ laˬ baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ ga piˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, naˬ ve chaw htaꞈ law k'o le, naˬ ve chaw htaꞈ law k'o, shehˉ baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Naˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ hk'e k'o รัฐบาล 50,000 baꞈ ga ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ lonˉ law k'o kaꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ shehˉ baꞈ ga piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, naˆ suhˍ heuˆ leh g'a naˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ shehˉ 50,000 baꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล hpawˇ naˉ chaw suh ve aꞈ teˇ laˬ nyi shehˉ baꞈ piˇ ve law le. Hk'e te leh awˬ mawˇ hawˇ kuiˬ le ศูนย์การค้าสยามพารากอน k'oˆ ve law k'o chaw suh ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ laˬ baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw teˇ g'aˇ chi teˇ pawˆ naˆ suhˍ heuˆ leh suh ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ laˬ nyi shehˉ baꞈ hk'e g'a ve yoˬ. Naˬ ve chaw law k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ shehˆ shehˉ 50,000 baꞈ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ ga daꞈ ve naˉ, hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hpfuhˇ aꞈ k'oˆ laˇ k'o shawˍ maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ luˬ ve seˆ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le, nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo hpu shi teˇ hpaˍ ga piˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ lonˉ สยามพารากอน chi awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui kaꞈ รับผิดชอบ ve k'oˆ ve naˉ, yawˇ ve saiˍ lonˉ awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw suh ve htaꞈ law k'o hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve yehˬ k'a htaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ laˬ baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ le naˬ ve chaw htaꞈ haˆ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ ve chaw law k'o le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suh g'a te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le, นักวิทยาศาสตร์ k'oˆ ve naˉ, chi hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo le haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve leh ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ le 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, สหภาพยุโรป hpawˇ te leh le miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi nyi ve chaw, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve leh ceˇ. Hk'e te leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ peˍ pa puiˉ jaˇ ve yoˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve peuˬ laˇ ve k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ law k'o le miˬguiˬ neˉ hui chehˇ taˍ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ peˍ pa ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh teˇ yanˇ law k'o le การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิล k'oˆ ve ceˇ. Chi ve aˬ miˍ tuˉ baˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le awˬ shaˉ haw ve awˬ shaˉ piˇ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw chi hk'awꞈ paˉ awˬ chi k'oˆ laˇ k'o teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ le haw ve peu eˬ la paˇ neˇ yoˬ. 10 ha pa le, nyi suhˉ teˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ taˍ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo peˍ pa k'ai chehˇ ve le mvuhˇ haw shaˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A lo chaw yaˇ chi caˇ bvuhˆ a laˇ k'o zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ law mehˍ le. Haˉ hpehꞈ jaw leh nawˬ hui caˇ bvuhˆ a laˇ k'o zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ law mehˍ le. Maˇ kehˬ awˬ le hk'e kaꞈ ceuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ law peuˬ teˇ law k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nuˇ awˬ ชลประทาน liˇ hkui mehˆ ku awˬ hpawˇ iˉ kaˆ faiˉ tawꞈ kuiˬ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve นายช่าง a shaꞈ 41 hk'awꞈ teˇ g'aˇ ceˇ k'o mehˆ ve ceˇ งานเกษียณ te leh hiˉ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˆ ve yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve naˉ le. G'awˬ g'aꞈ hpfuhˇ g'awˬ g'aꞈ ca ve chaw le meuˇ law k'o le oˇ ngaˬ liˇ cawˬ kuiˬ awˬ pa awˬ iˉ kaˆ nawˉ po saˉ la awˬ hawˇ k'aˇ law ceˇ le. Awˬ teꞈ toˉ k'o maˇ heˆ awˬ le awˬ suhˍ ku k'aˇ la ve ceˇ le. Chi kaꞈ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ saˉ leh awˬ lawn ceˇ hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi leh saˍ taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la htaˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ na shaˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ lehˬ le loꞈ meh le ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo g'uiˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o แม่ริม สันกำแพง แม่ออน hpawˇ hk'a gaˬ loꞈ meh teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui a shu yawˇ mawˇ yawˇ kaˇ mawˬ htawꞈ teˇ maˇ g'a yehˇ tuˬ naˉ le loꞈ meh teˇ hpaˍ chi hk'e te yehˇ a laˇ k'o mawˬ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve kaꞈ maˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ htoˆ law leh yehˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. เส้นแม่ริม le สันกำแพง แม่ออน hpawˇ ceˇ haˍ pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ le 15 nyi 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le law nyi tuˬ yoˬ ceˇ le. รถเมล์ k'o naˉ le รถเมล์ le ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo free awˉ lawˉ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ law tuˉ k'o awˬ hpfuhˇ g'awˆ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o le peuˬ laˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ สยาม ห้างพารากอน k'oˆ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ naˆ taˆ leh chaw aꞈ bawˆ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la te a ve visa teˇ hpaˍ lawˬ a ve naˉ le maˇ heˆ kaꞈ yawˇ hui aˬ htu a teˇ hpaˍ vuiˬ a ve ยกเลิก ve ceˇ k'oˆ ma le maˇ laˬ-oˬ k'oˆ ve naˉ chi ve a sa taˇ awˬ meh bvuhꞈ a leh kawˆ ve le. Hk'e te leh 30 50% hk'e k'ai law ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw chaw paˉ awˬ laˬ k'oˆ leh cawˬ a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ยกเลิก a laˇ law ceˇ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล kanˉ te paˍ k'oˆ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le sa taˇ hpehꞈ ve awˬ tcuhˉ cehˬ geh heꞈ ve htaꞈ pa taw a shu kaꞈ kawˆ ve yoˬ le. Neˇ hui teuˬ kaꞈ neˇ hui kaꞈ kawˆ a le chi hk'e awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve law k'o naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo chehˇ chehˇ k'o zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ caˇ bvuhˆ laˇ k'o, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Sa taˇ 1700 g'aˇ taˆ la law. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ 600 leh 60 g'aˇ taˆ la chehˇ a law. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ haˉ k'awꞈ lawˬ a shaˍ mehˍ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ bvuhˆ jaˇ e leh zuhꞈ mvuhˇ juˬ a laˇ ve law le. Hk'e k'o, shawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'awꞈ mawˬ daꞈ a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cuˇ yiˍ piˇ daꞈ ve cawˬ le. Hk'e te leh suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaꞈ bon lawˬ ve cawˬ ve mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh awˬ na leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ zuhꞈ mvuhˇ juˬ la jaˇ teˇ hkui maˇ heˆ maˇ heˆ k'oˆ k'ai la le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ e teˇ law cawˬ yoˬ law kuˇ suhˉ awˬ ve heˍ liˉ ceˬ nyiˇ htuˇ hui a k'oˆ laˇ ve, nawˬ ve htiˇ yuˬ awˬ ti maˇ caˉ nawˬ k'oˆ ma ciˉ k'awꞈ htaˆ laˬ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hpehˇ yaw tuˉ k'o g'a feu laˇ-oˬ mehˍ. Mawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ law k'o le a ciˉ k'awꞈ hto a laˇ mehˍ le. Mawˇ feu ve kaꞈ a ciˉ na e law. Teˇ pawˆ pawˆ k'o mawˇ suhˍ paˍ chi mawˇ te hkoˇ e law k'o hpehˇ yaw teˇ g'uiˬ awˬ kawˇ teˇ g'uiˬ te hkoˇ e ve law hk'e k'o, yawˇ ngaˬ meuˇ a maˇ k'awꞈ paˍ hk'awꞈ la laˇ ve ngaˬ k'o nawˬ hui g'a awˬ hehˉ dawˇ ve le, nawˬ hui maˇ k'awꞈ hto laˇ k'o, hk'e k'o laiˉ yaꞈ mawˇ kaꞈ mehˆ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ laˇ ve le, a loˉ k'oˍ kaꞈ hk'a caweh na yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ sha leh maˇ g'a mawˬ ve law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawꞈ a laˇ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ ci aˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'oˆ suhˉ awˬ ve le, heˍ liˇ ceˬ hpu saˍ laꞈ liˇ hpu kaꞈ piˇ aˉ laˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ mawˇ feu k'ai tuˬ ve htiˇ yoˬ, maˇ k'awꞈ yuˬ aˉ nawˇ k'oˆ ma g'a kaˇ ve law k'o, ngaˬ geh a ciˉ k'awꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ la sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon jaˇ mehˍ.